Los mejores encontronazos de Nikki y Liliana en Amores Verdaderos. Suerte, Ratiana, porque estoy segura de que lo vas a necesitar. Lo mismo te digo, flacuchenta. Ya me tienes hasta el gorro, fresa podrida. Ay, cállate, nana amistosa. Entre tú y yo hay mucha, mucha diferencia, ¿capaz? Solamente de tamaño, garrochona. ¡Y en la vida me vuelvas a llamar chaparriana! No, se va a quedar así, ¿te queda claro? Ay... ¿Crees soñada porque mi abuelo te dio trabajo en un vivero? ¿Va? Pero fíjate que ni eso te va a quitar la ranchera. Y mucho menos mi Frankie se va a fijar en ti. Porque él es... mío. Mío, ¿oíste? No por mucho tiempo, Tílica. Lo de ustedes no va a durar nada. Te lo firmo. ¿Ah, sí? Fíjate que eso es lo que a ti te gustaría. Pero ¿sabes qué? Ni tú ni nadie me van a separar de Guzmán. Yo que tú no estaría tan segura, niña fresa. Muy pronto te vas a cansar. Porque Francisco solamente es un capricho para ti. Ay, Lilianita, ¿por qué no abres una cuentita y ahorras todos tus comentarios estúpidos? Porque eres una mitómana y envidiosa, por cierto. ¿Por qué en lugar de que te estén comprando viveros, no te compran un bosque, pero para que te pierdas en él? ¿Te digo algo? Ya me tienes hasta el gorro, fresa podrida. Ay, cállate, nana apestosa. Ya me tienes harta. Y no te voy a permitir... ¿Qué vas a hacer, eh? ¿Vas a mostrar tu código postal y me vas a aplicar una de tus llavecitas esas chinas? Pues fíjate que debería hacerlo. Para que aprendas a respetarme de una vez por todas. Ay, por favor. Atrévete y no la cuentas, chaparriana. ¡Au! ¡Suéltame, Liliana! ¡Nunca, nunca vuelvas a retarme! ¡Suéltame, Liliana! ¿Me escuchas, jirafona? ¡Y en la vida me vuelvas a llamar chaparriana! ¡Suéltame, nana asquerosa! ¡Cállate! ¡Cállate! ¡Suéltame! ¡Parada! ¡La catilica rumbera! ¡Te gané! ¡Te gané, Rupert! ¿Me puedes seguir intentando? Yo no estaba compitiendo contigo, niña fresa. Ay, sí, niña fresa, fresa, pero no para tu mermelada ranchera. ¡Ya me hartaste ahora sí! ¿Qué te pasa? ¡Nikki! ¡No, Liliana! ¡No hagan eso! ¡Nikki! ¡Nikki, por favor! Ya, tranquilícense. Por favor, dejen de no hacer eso. Conmigo, ¡Nikki, nana, no! ¡Nikki! Liliana, por favor, ya. ¡Nikki, no! ¡No! ¡Nikki! ¿No sabes con quién te metiste sin vista? ¡Suéltame! ¡No te tengo miedo, estúpido! ¡Ay, no, ni yo a ti, microbio! ¡No me toques! ¡No me toques! ¡Nikki, Liliana, basta! ¡Basta, no te metas! ¡Ya basta! ¡Suéltame! ¡Ya! ¡Suéltame a mí! ¡Ya, Nikki! ¡No! ¡Listo! ¡No te la vas a acabar! ¡Te lo juro! Perdóname. No. Hazlo de rodillas. ¿Qué? Lo que oíste. Pídeme perdón de rodillas. Está bien. Está bien. Te perdono. Bye. La odio. La odio. La odio. Ay, voy a lograr que se te borre esa hiperestúpida sonrisa de tu face. A mí no me asustas. ¿De verdad? No te tengo miedo, porque en el campo me he topado con alimañas mucho peores que tú. Sí. Tarántulas, culebras, víboras venenosas. Y mírame, estoy vivita y coleando. Neta, rupestre. ¿Qué, no me ves? Sí, sí te veo. Ay, qué bonita tu flor. Oye, ¿qué le hiciste? La plantita no tiene la culpa de tu mal genio. ¿Sabes qué? Voy a destrozar todas las plantas para que te quedes sin trabajo, pestra pestosa. ¡Oye! ¿Qué? ¡Ya! ¡Au! ¿Me sientes? ¡Suéltame! ¡Suéltame! ¡Au! ¡Liliana! ¡Suéltame! ¡Suéltame! No te voy a soltar hasta que aprendas a respetar a las plantitas. ¡Liliana, suéltame! ¡Suéltame, Liliana! ¡Au! ¡Ya! ¡Basta! Suerte, Ratiana, porque estoy segura de que lo vas a necesitar. Lo mismo te digo, flacuchenta. Vamos, en sus marcas.
¡Listas! Obviamente. No hay duda, ¿eh? A ver, Ceci, pues te compras un mapa y te ubicas, rancherita. Porque entre tú y yo hay mucha, mucha diferencia, ¿captas? Solamente de tamaño, garrochona. ¿Sabes qué? Prefiero ser una garrochona. Hacer un tapón de alberca. Oye, por cierto, hay un hoyito que si te puedes meter. ¡Au! ¡Liliana! ¡Suéltame! ¿Esto? Es para que se te quite lo tramposa. ¡Suéltame! ¡Es que me está lastimando! No, Liliana, por favor. Liliana, suéltala, por favor. ¡Liliana! No, se va a quedar así, ¿te queda claro? ¡Te estoy hablando, Lidia! ¡Para atrás! ¡Para atrás, para atrás! No, por favor, para atrás. Sí. Nikki. Nikki. No. Nikki. Nikki. Así que ahora te dio por socorrer a la jardinerita, ¿no? No me digas que adoptaste a la Rupi como tu nieta sustituta, ¿eh? Mira, no te metas conmigo. Fíjate que no entiendo, abuelo. Francisco es un custodio que tiene que guardar su distancia, ¿no? Sin embargo, esta tipa ya levanta la voz en esta casa como si fuera una balvanera. Y tú no le dices nada. Bueno, las cosas han cambiado desde que te fuiste. Ay, ya veo que estás feliz de la vida con la hija del Super Superman, pero fíjate que aún así cero que me influya. Porque pasaste de tener una princesa a una rancherita, cuida plantas, pero te advierto que tu protegida no merece ninguna consideración porque es una falsa y una mentirosa. No, no sigas, Nicole. Tus comentarios son muestra de que estás celosa. Te molesta que la apoye, ¿verdad? ¿Sabes qué? Por mí compra un orfanatorio y adóptala. ¡Óyeme! A mí no me dices óyeme. ¡Claro que te lo digo! Ay, mira, yo lo único que quiero es ser feliz. Y para eso solo necesito a mi Guzmancito. Y él está tan enamorado de mí como yo de él. Que te quede bien claro. Óyeme, chaparriana, ¿con qué derecho crees que puedes abrazar a mi Frankie? No, Nikki, por favor. ¡Por favor! Ya deja de hacerte la víctima, ¿sí? Cero te creo que estás depre. Solamente estás buscando un pretexto para acercarte a Guzmancito. Pero que te quede claro y grábatelo en tu disco duro. Francisco Guzmán es mío. Nos pertenecemos. ¿Te quedó claro? Tenemos un contrato de exclusividad. ¿Captas o te lo explico con manzanas? ¡Ya cállate, Nicole! ¡A mí no me das órdenes! ¿Te queda claro? Ya, Nikki, por favor, no es el momento. ¡Claro que es el momento! ¡Claro que lo es! Porque Ratiana es una mosca muerta. Mira nada más cómo llora. Es porque ella y Candelaria hicieron un negocio redondo con mi abuelo. ¿De qué hablas, Girafona? Ay, por favor. Podrás obtener su dinero, pero que mi abuelo se haya revolcado con tu abuela no te convierte en una balvanera. Liliana, por favor. ¡No, no, Nikki! Entiende que tu abuela fue una de las muchas amantes que tuvo mi abuelo. ¡Con mi abuela no te metas! Porque si te agarro de las greñas y te trapeo por todo el piso. ¿Ah, sí? ¿Tú? Yo arrastro contigo, ¿te queda claro? ¡Cállate! ¡A mí no me callas! ¡Cállate! ¡No me callas! ¡No me toques! ¡No, no! ¡Liliana! ¡Suéltame, nana asquerosa! ¡A mí no me vuelves a tocar! ¡Te queda claro! ¡Suéltame, nana arpona! ¡Suéltame! ¡Suéltame! ¡Basta, por favor! ¡Basta! ¡No puedo permitir esto, por favor!